Asenti kahle, asenti kahle, kepha Nkosi musa wakho wandele sine sonke. Musa wakho Moya Ngcwele uyasihlanza ngisho nanoma sihamba esigodini selithundi lokufa, asiyosaba lutho. Wena unathi Babe, wena ukhona, ukhona nanamuhla, ukhona nanamuhla, ukhona indvodza, ukhona inkohlonkohla, ukhona Moya Ngcwele, wena ukhona kithi Babe. Siyamukela Nkosi, silambele wena nanamuhla Nkulunkulu ongcwele, phindza futhi ugcwalise kithi, ugcushe Babe tintfo takho letinkulu letimangalisako. Moya wakho longcwele Nkosi uyasihola, bese thina sonke siyalandzela wona longadukisani, wona loneliciniso, wona Moya ongcwele wenta kahle konke tintfo ngesikhatsi lesifanele. Bayede Nkosi yasezulwini lebusako leyitawubusa phakadze naphakadze. Babe wethu lomuhle, ayawuphindze bakhona lenye inkosi. Ucwele Nkosi uphakeme egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. You are with Sibete mhleki wethu lophilako uyamangalisa Nkosi in Jesus mighty name. Jesus. Hallelujah. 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 Likhona libandla laNkulunkulu. Ngicela abahlele emuva le relay basuke beke phambili egameni laJesu Kristu. Uthi tulo likhona. Hallelujah. Hallelujah. Ake babili emuva bete phambili egameni laJesu Kristu. Thank you Jesus. Kuluma asha ngicabanga ukuthi umsebenzi wawo ngulo. Hallelujah. Hallelujah. Bese kuyaphazamiseka isitting uma ngekho kahle. Ah kushumayele kahle. Hallelujah. Balekile sihlaleni kahle sente tintfo tibe kahle. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. Shoda munye egameni laJesu Kristu. Thank you Jesus Christ. Be ngicela bazalwane namuhla sifunze nalivi la ku Numbers 14 siqale fundza ku verse number 3 egameni laJesu Christ Numbers 14 siqale fundza ku verse number 3. Jesus. Number 14, verse number 3. Cala 2. Number 14, verse number 2. Onke ema-Israyeli asola boMosi na-Aroni athi kubo, kube samane safela eGibhithe nome ehlane. Simakade usiletheleni kulelive kutsi sitawubulawa bese kutfunjwa abafati bethu nebantfwa bethu. Kungenta kwaba ngcono yini kutsi sincandzeke sibuyele eGibhithe? Bakhuluma bodvwane batsi, asikhethe umholi sincandzeke sibuyele eGibhithe. Thandaza. Babe wethu lonemandla nanamhla ntsambama siyamukela babe lifu lakho Nkosi baba ke ukhulume babe silalele babe nayinceku yakho Nkosi sebentise babe ngalalivi babe humusha babe ngayo egameni nasengathini yakho siyabonga Nkosi namanje naphakade amen. Amen. Hallelujah. Sithola livi laNkulunkulu la Israyeli. Uyasola. Hallelujah. Eh masifundza lelivi laNkulunkulu lithi kulobo busuku balila sililo lesikhulu bakhala basola basola Mosi na Aaron basola naNkulunkulu. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Ithi onke ama-Israyeli asola boMose na-Aroni. Yabona amagama laba wakhulumako bathi kube samane safela eGibhithe noma enhlane. Lamagama laba wakhulumako abati ukuthi bawakhuluma basebukhoneni baNkulunkulu noma uNkulunkulu uyaweva. Haleluya. Bathi bona kube mane safela khona leGibhithe noma enhlane. Haleluya. Mongathi uyabuka Kunetintfo leNkulunkulu atendile etimpilweni tabo. Umsebenzi wemandla labawubonile uNkulunkulu awenda etimpilweni tabo. Ngenxa yebutse bendlela bayasola. Uyabona bazalwane labantu basola bahamba naNkulunkulu bayambona uNkulunkulu. Kunetintfo labahlangabetana nato endleleni uNkulunkulu avela singuNkulunkulu ngikhona. Haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu. Bake bahlangabetana nenkinga. Bahamba babethe kudla. uNkulunkulu wathi mina nginguNkulunkulu wenu, ngitanika kudla lokuqhamuka ezulwini nidle kona. Ngitawudla kudla lokungakase kwadliwa abantu emhlabeni. Bazalwane, uhamba naNkulunkulu, badla kudla lokungakase kwadliwa bantu emhlabeni. Haleluya! Noma uNkulunkulu wabentela simangaliso labangakase basibone noma kumbe senteka. Haleluya! Mabuke amandla akhe uNkulunkulu awasebenzisile eGibhithe, bekabanika ubufakazi tize tive tonke lalabahamba khona banekwesaba ukuthi bayamesaba uNkulunkulu, bamehlonipha uNkulunkulu. Haleluya! Waphinde uNkulunkulu watibonakalisa kubo ukuthi mina nginguNkulunkulu onemandla kanganani, uNkulunkulu olwatile, nginihola nasenhlane. Haleluya! Khona amandla kaNkulunkulu. Baphinde baswele amanzi, bakhala kuMose naku-Aaron, uNkulunkulu wabanika imali. Haleluya! Namhla bayasola. Haleluya, haleluya! Tikhona tindlalifa telizulu. Uyabona lokusola kwabo, the way basola ngakhona ukuthi nalamagama labawakhulumako labawakhipha emlonyeni wabo kuthi mane ngabe samane safele eGibhithe, basi bekunqono leGibhithe lebesikhona khona kunala uNkulunkulu asasithethe wasibeka khona. Uyabona umuntu uyakhohlwa bazalwane. EGibhithe bekashaywa asebenza matima, khishiwe eGibhithe uyahamba eKhenani, sebathutani naseveni laseKhenani. Haleluya! Kunabo Khalebi, kunemadvodza, kunabo Joshua, kunemadvodza lathunyelwa kuhamba aya ohlola lelive lela. Akazange ahamba odvwana, ngoba bazange bahamba babodvwa, kunalabanye labahamba nabo. Haleluya! Mabafika le bafike bathola lelive ukuthi livunzile lelive, babona lamagrepisi lakhona tonke konke leNkulunkulu abathembise kona, bakubona ukuthi kukhona konke kunjengoba kunjalo. Haleluya! Likhona libandla laNkulunkulu. Basola endleleni. Haleluya! Ngoba endleleni yokumkhonta uNkulunkulu kunalabahamba bamkhonta uNkulunkulu, kepha bahamba bayasola endleleni. Haleluya! Likhona libandla laNkulunkulu. Ngisho mina endlini yaNkulunkulu kulolu hambo lesihamba kulo lekuya eKhenani, sesidudane phela. Khumbula bazalwane, sesisele kancane sisofika le, kunamoya losibulayo. Lokusho ukuthi konke kuphelelisiwe. Wehlile Kristu Jesu wetemhlabeni, watothatha simo semuntu, watosindzisa umuntu, wapheleliswa. Uyabona ukuthi Kristu wehlile, wafike watalwa, waba semtimbeni, waba njengemuntu, waphelelisa konke, wathi sekuphelele, wathi sengiyanyuka ngiyezulwini. Lelo sele silindzele kubuya kwakhe, asikalindzeli ukuthi utawutalwa, kepha thina sesisitukulwane lesilindzele kubuya kwakhe. Haleluya! Sisitukulwane lesinye ke thina, silesitukulwane lesekudala la siya khona, sekudzeni la sisuka khona, kepha la siya khona sekudvute kakhulu kulele sibuya khona. Masinyane utawubonakala abuya tolanza libandla lakhe. Tshela makhelwane simakhi, asiso sikhathi sekukhonona, asiso sikhathi sekusola, sikhathi sekubuka la siya khona. Yabona mona ingcwele, mona ingcwele bazalwane. Nguye losoyele woso lothunyelwe ukuthi aye ohlola le. Hayi bangcwele. Sekuhloliwe thina sisitukulwane saboKhalebi lesiye sasohlola. Sanambitha kumolo ingcwele. Haleluya. Sesinambithile tintfo tamoya waNkulunkulu. Kule jele lesikuyo sesinambithile tintfo tamoya kusuka umnanzi kanganani kunalaba labakholwa tikwemtsetfo abazange bakunambitha lokuthile lesikunambithile ngisho laba labakholwa kuMosi namuva abazange bakunambitha mbambambamba lokungiko ngoba kuko bekusithundi kepha thina sidle bona mbamba kwamoya kubo lokusithundi Lokuthi bayabodla laba bathumela bo boKhalebi baya le baya bayodla. Hallelujah. Emadvodza kanekukholwa. Khalebi kusho indvodza lelikholwako. Lelemethembako uNkulunkulu. Hallelujah. Baya bayabongena abalalela abazalwane. Lokuya kohlola akuzange kwahlolwa kungako akuzange kwathunyelwa lalababili kuphela bahamba babanyenti babohlola le lalabanye bababuya babuya nembiko lomubi bathi hayi akunalutho le abakanambithi lutho le babonile but kude lalabanako kepha Caleb bababuya babuyela emuva basinelive lihle kakhulu baqinise ama-Israyeli ukuthi asiphusheni siye phambili khona lento yaNkulunkulu asabuyeleke emuva kepha phambili kuyayeka lala sibuya khona kutsi lasuka khona kutse badala siya khona sekududane haleluya kunabantu abalambithile suyinambithile lengikuyidlile lento ngibona kunemaKristu lasuma sayidlile lento ayiva ukuthi iyaphila la kubo base sisafasa isikhathi sokuthi sisole lesi kepha lesikhathi esikuso lesi sikhathi sekunamathela kuye sikhathi sekugijima sekuvutelela siya khona nomoya oyingcwele sosinambithisile sesiwadlile lamagelebisi asabuyele emuva haleluya haleluya bayihlabela ingoma bathi asibuyele emuva kumnanzi kule ndzawo la sikhona khona uyabona bayiva le kudzakala amaKristu kuletinsuku latawuhamba ngamoya leyingcwele waNkulunkulu wakhumbule eGibhithe ukhumbule eGibhithe ngenxa yindlala yesikhashana ngoba indlala yesikhashana ngibona bazalwane le ndlala lelifikela umKristu anaNkulunkulu hayi bayingcwele le ingakuthusi leyo mawufikelwa indlala unaNkulunkulu ungathuki relaxa ukhona wendeka nakuboMosi akhona uNkulunkulu wayiphendula imithandazo yabo uNkulunkulu wehlise lokuqhamuka ezulwini wakhombisa wathi ngiyiprovider baswele mani wathi uNkulunkulu mina ngimande kuphila tholakala kimi khona manje edwaleni phuma manje edwaleni lesinatha wona thina asomi kule ndlela lesihamba kuyo ngoba wagwaza emhlubulweni kwaphuma ingadi nemandi kungako noma ngabe kufika yini sanatha Ngiyabona uma ungaphumi khona emnqamlezweni utawutangala endleleni. Utawusola endleleni. Hamba usole sinababembi kahle. Hamba usole silokhu. Hamba usole la. Hamba usole lo. Uthi hayi asibuyele emuva eGibhithe. Uyabona umuntu lona weekend uze uthi ngibona bakhuluma babodwa. Bathi asikhetheni umuholi laphakathi wethu. Labo Mose na-Aaron abasiholi kahle, asikhetheleni umuholi. Abatasihola sibuyele emuva. Tasihola sibuyele eGibhithe. Bathi sidinga umuholi. Utasibona sibili eGibhithe. Chubeka ufundze. BoMosi na-Aroni bakhothamisa buso babo. Mose na-Aroni abazange baphendule baze bakhothamise buso babo phansi bakhumbula bathi amandla kaNkulunkulu bayaweva lamandla ukuthi akhona aNkulunkulu bayambona uNkulunkulu aphakathi kwabo but lesive labasihola asimboni uNkulunkulu liselibhayibheli bakhothamisa buso babo rashakapuzele boshadalamayakosete iliyamande bosha lithi bakhothamisa buso babo bathandaza kuNkulunkulu wabo Ngathi ngiyabona bathi Nkosi lesive sakho lesi vula amehlo aso abone ukuthi ukhona phakathi kwabo abahambi bodwa vula amehlo abo babone ukuthi ukhona phakathi kwabo yabona boMose na-Aaron bakhuluma naNkulunkulu bamuva uNkulunkulu kungako baze babe nemahloni babhekise buso babo phansi basake nibuke nasi sive sikhuluma into lengafanelanga ukuthi bayikhulume bafuna kujika babuyele emuva bafuna tikhethela abaholi ngasiyabona Mose athi uNkulunkulu akangilanze khona ungilanze ngibalekile ngikhumula ticatfula kunala uNkulunkulu angilanze khona kude ngibakhiphe eGibhithe bekasilula kunetimangaliso leNkulunkulu latendile phambi kwabo but today bafuna kubile emuva Uyabona lesive sikhuluma ebusweni babo sweni baMose na-Aroni baseMose na-Aroni hayi ukuthi kumbe babhekise ukuthi bakhuluma uyabona the way bakhuluma ngakhona abeti kubo khuluma straight babasolile babaqeda kubasola abasabanaki ukuthi bangebaholi bajika baya la kuleli bandla baseleli bandla badlala ngathi bona lapha and kuleli bandla labakhuluma kulo kunabokhalebe labagcwaliswe ngamoya waNkulunkulu nalabanye labasolako basesitikhetheleni baholi basijikise sibuyele emuva lelo mzalwane nanoma kubukeka kwangazuthi kuyenyukela thwala siphambano sakho umlandzele noma ubuye wathi usakuhambeki khasa ngemadolo umlandzele naKristu Jesu kungakho athi thabatha isiphambano sakho thatha isiphambano sakho ulandzele yabona uma uthwele isiphambano sakho isiphambano bazalwana akusinto kutathi wena imnanzi uma uthwele sona muthwele isiphambano uyashaywa muthwele isiphambano uyathukwa but athi ukuthi uthwele isiphambano ukhuphuka intsaba haleluya haleluya Sesithutane la siyakhona. Sesithutane la siyakhona. Sekuthutane la siyakhona. Sekuyabonakala la siyakhona. Nemsindvo wetinkukhula la siyakhona sewuyavakala. Kuyabonakala ukuthi kunemakhaya. Kuyabonakala ukuthi kunelikhaya. Kuyabonakala ukuthi kunendzawo lesilungiselelwe yona. Sithuthana siyakhona. Kuleti nsuku lesifundo sivele maKristu lakathina mathela kuNkulunkulu. Silalela moya engcwele sibuyele emuva. Kumnandzi kule ndzawo. Sasibuyele emuva kumnandzi kule ndzawo. Babona labanye badla sono basidla ngefork and knife futhi angibuyele emuva kumnandzi kule ndzawo. Lalela basho kuwe ukuthi asitikhethele bahola batasihola sibuyele emuva usambuyele emuva kumnandzi lendzawo chubeka usifundzele boMosi na-Aroni bakhothamisa ubuso babo embikwesive sonke sema-Israyeli lesasihlangene lapho. Joshua umsa waNuni naKhalebu umsa waJefune labebehambe nalamadvodzana labayewuhlola lelive badzabula timphahla tabo bakhuluma kulesive sonke sema-Israyeli batsi, Lelive silihambe lonkhe silihlola salikhandza kutsi lihle kakhulu. Hallelujah. Joshua naKhalebu bathestile bambona uNkulunkulu bamuva umoya oyingcwele abaholela bathatha abafikisa kuleli zulu lala siyakhona ngoba umsebenzi womoya oyingcwele Kusasharija siye siyofika lapha. Babonile bathestile. Kungakho uma babeva bakhuluma ngalela ndlela. Bathi simbonile sibonile thina. Lise iBhayibheli badzabula timpahla tabo. Dzabula tingubo tabo. Buka lesive saNkulunkulu lesilahlekile. Bathi thina simbonile. Siyamuva phakathi kwethu. Phela kubuhlungu bazalwane. Kuthi uhambe ubuke abantu bangamnaki uNkulunkulu. Akhona phakathi kubo bajika babuyele emuva. Babuyele tukwetono tabo bamnaki uNkulunkulu. Haleluya. Labadzabuka phakathi kwabo. Why ngoba lento bayayathi bayayiva phakathi kubo. Babuye bona bazalwane uma ubonile weva akusilula ukuthi ujike ubuyele emuva. Na utestile wakuva akusilula ukuthi ujike ubuyele emuva. Mawugcwalisiwe ngamoya akusilula ukuthi ukhonone endleleni. Uhamba noma unganalutho, hamba noma unganakudla. Uthi ngitawulindzela yena uNkulunkulu. Angeke uze ukhulume lamagama uthi nina Mose na-Aaron ngamane siyekele safela le. Uma wathi uyabuka bakhalela abantwana babo, bakhalela bonkosikazi wabo. Kusinakule ndzawo lelabakuyo sebatawubhujiswa uma ungathi uyabuka kunetintfo kunetinhlupheko ebahluphwa ebahlushwa ngato especially wona lamadvodza kunetintfo lebetibahlupha sathane bekabahlupha abathwalisa matima impilo ingasilula kubo bambonile ahamba kunye nabo ephendleleni akasasiwe uNkulunkulu kubo. Haleluya, akasasilutho kubo. Sifuna kujika babuyele emuva. Haleluya, abasamboni uNkulunkulu alutho etimpilweni tabo. Haleluya, abasaboni ukubaluleka kwakhe. Naleti labentele tona abasatiboni. Nalokudla labanike kona bakudla basakubona basakukhumbula. Nalabakukhumbula bakhumbula bogalike emuva eGibhithe. Haleluya. Haleluya. Qhubeka usifundzele. Verse 8. Nangabe Simakadze asitfokotela, utasihola siyongena kulelive leligcwele lubisi. Baba lamagama. Uthi nangabe yabona mave emuntu lolokholwako uthi nangabe Simakadze asitfokotela. Awuphindze le verse. Nangabe Simakadze asitfokotela, Yebo. utasihola. Siyawungena kulelive. Shothi bazalwane kahle kahle uNkulunkulu kunetinto lefanele ukuthi simeke sure ukuthi siyamjabulisa kude atosihola kahle. Hallelujah. Angeke uthi hayi ngihole uNkulunkulu. Ngihole mina tonke letinto hayi noma ngisidla sono uhole uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi awukangiholi ngani uNkulunkulu. But kube kudla sono. Inhlitiyo yakhe isekudzina uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi nangabe simakadze asithokotela. Hallelujah. Thubeka ufundze. Utasihola. Siyawungena kulelive leligcwele lubisi. Jesus. Neluju lwetinyosi. Siyongena kulelive leligcwele lubisi. Neluju lwetinyosi. Ayi bathestile bayiva lento. Bayidlile lento bayiva lento. Babonile lubisi lolukhona le. Babonile loluju lolukhona le. Hallelujah. Hallelujah. Basi nangabe simakadze asithokotele. Shokuthi bathi bona ukuthi siye siyofika le fanele ukuthi simakadze asithokotele. Sijabulise simakadze. Kude simakadze asihole. Siye siyofika kulelive lela. Mangabe simakadze asithokotela, siyofika kulelive lelinelubisi. Neluju awuqhubeka baba. Nangabe Simakadze asithokotela. Jesus. Utasihola. Siyongena kulelive legcwele lubisi neluju lwetinyosi. Asiphe lona. Usani kuhlubuka Simakadze. Hallelujah. Jesus. Labaholi Mose na Aaron basemthandazweni abakhulumi lutho. Kude labakuphendulako. Khona bakhulumako la kulesifo. Babhekise buso babo phansi. Ngoba kulesikhathi la kudzingakala khona ukuthi njengemKristu ungamane uvule umlomo just ubhekise ubuso bakho phansi. Haleluya. Ukhulume naloyo kupitile, singibitwe nguwe Nkosi. Angatibeki kule ndzawo, ngibekwe nguwe. Nguwe lowatiko. Nasi lesive sibuyele emuva. Ngisikhiphile eGibhithe but sifuna kubuyela emuva. Ngoba khona la uhamba khona ungumholi. Labantu abaholako babuyele emuva, bafuna kubuyela emuva. Wena ungumholi, iselivi laNkulunkulu. Babhekisa buso babo phansi. Bakhuluma naNkulunkulu. Hallelujah. Kepha Joshua naKhalebu ngoba kufuneka kube nalabo labagcwaliswa ngamoya bona bagcwaliswe ngamoya sengibo labashumayela nalabanye kuselelani madvodza lelive lesiya kulo lihle kakhulu mangabe uNkulunkulu asivumela sasiyongena kulo ngibo lesebashumayelako manje kutsi ningahlubuki nibuyele emuva haleluya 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 why ngoba bagcwaliswe ngamoya badlile banathile lubisi haleluya bisi lokumola ongcwele haleluya banathile le nto ilaphakathi kubo bafike banatha le banatha lolubisi bafike badla loluju lwetinyosi haleluya kusenoma ngabe kwangathi kuyanongo kwangathi kuyababa bona ngabe badlile lokunongotelako laphakathi kubo kuphuma lokunongotelako haleluya ngoba badlile luju mawungakadli luju kuwe tawuba munyu sisonke isikhathi ngoba siyabuka nalabanye la kunebantu labathatha umbiko lo-wrong kunalabanye abathatha umbiko lokahle labathatha umbiko bokhaleni nalombiko bathatha labathatha umbiko wala laba fika le bathi akunalutho le akunalutho ngoba endleleni kunebantu labatakudiscourage Ukuthi ubuyele emuva. Kungako kubalulekile kokuthi uhlole tonke tintfo lotentako nalabahamba nabo ukuthi bagcwalisiwe yini ngamoya loyingcwele waNkulunkulu. Ngoba funa sibele something le driver wena ekumkhondeni uNkulunkulu. Hallelujah. Gcine verse 1. Verse 9. Chubeka mfowethu. Musani kuhlubuka Simakadze. Musani kuhlubuka Simakadze. Futhi ningabesabi nalabantu balelive. Futhi ningabesabi nalabantu balelive. Ngobe sitabagwinya. Ngobe sitabagwinya. Lalela akukhulumi bona abaholi. Ukhuluma libandla laNkulunkulu singabasabi labantu. Hallelujah. Ithi ngoba sitabagwinya. Ebazalwane. UmKristu uma akhuluma akakhulumise kwemKristu manje. Ungakhulumisi komuntu longamati uNkulunkulu. Khulumisa komuntu longena emandi emadolweni. Kepha wena khulumisa komKristu lomatiko lokubitile lomqalisi nempheleliso impilo yakho. Kuthi noma kubuke wazi kunema-giant uthi ngiyamethemba wafa eCalvary. Uthi umsebenzi lo wento eCalvary ungawudawuthi. Umsebenzi wento eCalvary ungawudawuthi. Naloma bawudawuthi athi mina ngiwusidawuthi lo msebenzi waseCalvary. Kuthi amakhelwane wakho semakhe. Ubuya kuphi wena? Mbude thani makhelwane. Ufikile emnqamlezweni na? Ubona labajike khona. Babona usiminza bakuyanyukela bajika babuyele emuva. Kulelo bahambile babofika emnqamlezweni. Hallelujah. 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 Shumayela Joshua na Caleb manje. Bekufunze manje. Sivikelo sabo sesihambile. Kodwa Simakadze unathi. Uthi sivikelo sabo sesihambile. Hallelujah. Kepha Simakadze unakubani unathi. Sivikelo sabo sesihambile. Which means that bativikele ngabo sesukile. Ukhuluma ebantu labanamoya labaye bohlola. Hayi bazalwane. Kuthi amakhelwane semakhe udlile udlile luju wena. Mbona unathile libisi wena. Ngoba angeke ube nelivalo mawusuka emnqamlezweni uthole kwasemnqamlezweni. Hallelujah. Angeke usabe. Nanoma ngabe tivuka timbi tivunguvungu endleleni kumkhonta uNkulunkulu uthi angibuyele emuva ngibhawu uSathane. Hallelujah. Uthi forward la la ngiyakhona. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. Qhubeka ufunze mama. Sivikelo sabo sesihambile. Kodwa Simakadze unathi. Ningabesabi. Sonke sive savele satimisela kubagcoba ngematshe. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona indlela efanele izulu. Bathi sivikelo sabo sesihambile. Hallelujah. Why ngoba bayabohlola bahambe ngenyama. Bahamba ngamoya. Bahlolile babone ukuthi hayi la nanoma lona akhuluma athi mina nginawo umuthi endumbeni. Lo ngamkhweshisa lo. Abanamandla laba. Ngabaketula laba. Hallelujah. Athi lolo kholwako lamethemba kuNkulunkulu noma bamesabisa athi sivikelo sakho sesihambile kepha Simakadze unathi. Hallelujah. Athi Davide noma ngihambe esigodini sothunti lokufa uthi angikusabi lokubi. Hallelujah. Ngoba kuSimakadze okunye naye. Kuye lokumdvudvutako, kuye lokumenta ukuthi ahambe. Hallelujah. Hallelujah. Asambe sifunze mama. Sonke sive savele satimisela kubagcoba ngematshe. Bukela sonke lesive savele mabakhuluma lamagama babashumayela bavele bathi bathakiwe labo. Haleluya. Sine sesitimisele kujika sibili emuva. Asalaleli ishumayelo yakho. Ukwambona umKristu ashumaye ashunyayelwa ahleli asendlini yaNkulunkulu. Asashumayelwa asendlini yaNkulunkulu angaphenduki. Yilaba abaphenduki ke labo bantu. Bathi bona hey sizakugoba ngematshe thina sesifuna kubuyela emuva. Haleluya. Lehlobo lothi uma ngabe uthi sewuyakuyo umshumayeli semzelwane phenduka kumbula loNkulunkulu akwelele kona ecaleni ase ungasithakeli wena siyekelela lo Nkulunkulu wakho sine sitinathela tshwala thina sine sitendela kumnanzi eveni bathi siyekele thina sine sifuna kubuyela emuva siye sosebenza emuva ngalokugcwele sisebenzele sathane sifuna kubuyela emuva thina siyoba tigcine siyekele wena Kungako bafuna kubagqoba ngematshe. Haleluya. Haleluya. Nikhona abadlala uNkulunkulu. Kushumayela livi laNkulunkulu awulishumayela livi laNkulunkulu ngoba kumnandzi. Awushumayela livi laNkulunkulu ngoba ushumayela livi laNkulunkulu tuke abantu labakutsandzako. Kepha noma kunjalo wena livi laNkulunkulu lishumayele bakusola lishumayele bakubheka lishumayele bakunyathela lishumayele bafuna kubuyela emuva kepha lishumayele njengoba linjalo haleluya haleluya khona libandla laNkulunkulu qhubeka ufunze siyathandaza kwase kubonakala inkatimulo yasimakadze Jesus ethendeni lekuhlangana Jesus onke ema-Israyeli ayibona lithi onke ama-Israyeli ayibona lenkatimulo yaNkulunkulu khumbula boMose babhekise buso phansi bathethe bo Jeshua naCaleb bayashumayela babashumayela uNkulunkulu ubuke bona ngithanda bashumayela Kasi bafuna kubagqoba ngematshe inkatimulo yaNkulunkulu yehla yaba sethendeni lekuhlangana bonke bayibona. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Kude umkhonde kahle uNkulunkulu. Wabuke emaqeleni. Ungathathi tintfo letingasitho taNkulunkulu. Ungadli lokungasiko kwaNkulunkulu. Ungadli livangeli elingasilo laNkulunkulu lefiyela Sathane. Kepha dlala livangeli labo Joshua naCaleb. Ivangeli lesibili. Uthathe amandla ushumayele lona. Tikhathi tivuma noma tingavumi ukuthi ngiyalimela lona. Uthi angibuyele emuva ngiyaphambili. Haleluya. Nikhona labayingcwele baNkulunkulu. Wehla uNkulunkulu webakubo. Asive ukuthi kwentekani egameni laJesu Kristu. Simakadze wakhuluma kuMosi wathi, Labantfu batawuchubeka nekungedzelela kuze kube kunini. Haleluya. Uyabona bona babe bakhuluma. Bebathi ha sikhulumela kuboMosi lawo. Kanti abati ukuthi bakhuluma kungumthandazo labakhuluma. Bathandaza kuNkulunkulu. Laba kukhuluma bakhuluma tuke abantu abakabitwa ngibo babitwe nguNkulunkulu. Kunebukhona baNkulunkulu phakathi kubo. uNkulunkulu sewuyehla manje ufuna kutentela matsanza kubo haleluya uNkulunkulu ufuna kubabhubhisa bonke uyema Mose ngoba uma ungumuholi awujabuli kubona letinye timvu tilahlwa tibulawa haleluya uma ungumuholi akalindele timvu ukuthi tihambe tiye kulahlekeni Mathi uNkulunkulu ufuna babhubhisa bonke labantu bangasayi kuyongena eveni lesithembiso. Uyema Mose. Haleluya. Uyema Mose. Uthi cha ungakwendi. Haleluya. Mose ukhumbuta uNkulunkulu emuva uthi usihole njani suke emuva solo uhamba kunye nathi. Batawuthinda abantu emuva lesindlule khona. Kuthi kanzwele bese kanzwele uNkulunkulu bodlule nathi udlule tostetha la. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. Inkinga yalama Israyeli tinhlitiyo tabo tibe lukhulu nanoma sebashumayelwa. Lalela, wala kushumayela, wala kuthatha livi laNkulunkulu ufake enhlitiyweni yakho usashunyayelwa. Sihogo singesakho, ngeke ufike lana siyakhona. Haleluya, ngoba sikujeni njengoba silapha. Wena ungabona kwangathi usimile, kwangisimile sihambe lana, siyahamba lana, siyakhona, siyahamba. Tshela makhelwane kusemakhi, kuyahanjwa makhi, bopha tintsambo tetiqatfula, kuyahanjwa. Mtshele salifasa amateki makhe, kuyahanjwa. Haleluya, kuyabonakala, kuyavakala lana siyakhona. Haleluya, likhona labangcwele. Haleluya. Uvesi number bani kokuye? Verse 11. Verse 11. Sifunda verse number 30. Verse 30. Siyathandaza. Kude noma emunye wenu loyawungena kulelo live lengalifungela ngekuphakamisa sandla kutsi kutawuba likhaya lenu ngaphandle kwaboKhalebu umsa waJefune kanye naJoshuwa umsa waNuni. Bantfwabenu lengakhuluma ngabo natsi batawubulawa batfunjwe, mine-ke ngitabangenisa futsi balati balati lelive lenilalile. Kodvwa nine nitawufela lapha ehlane. Bantfwabenu batawuba belusi khona lapha kuze kuphele iminyaka lengaba 40. Bahlupheka ngenca yekwe ngenca yekungethembi kwenu kuze kufene wekugcina wenu. Hallelujah. Jesus. Uyabona seba umnyango uyavalwa manje. Hallelujah. Umnyango uyakuza, umnyango uyavalwa. Hallelujah. Lisi lisi ngenxa yokungathembi kwenu. Abangeni ngenxa yokungakholwa kwabo. Hallelujah. Kusi even noma sibe banqenga, yabona angathi kumbe bebasemthandazweni, yebo ngiyathi. BoMose na-Aaron. But the way bekungakhona bese bahlukunyetwe kakhulu, bahlukunyetwa kulabanye laba baholako endleleni. Base babukela lamagama laba bakhuluma bakhuluma amagama lasidudla langaka phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. Bazama basemthandazweni. Hallelujah. Bayabathandazela. Mabasemthandazweni mabathandazela. Ngalabasukuma oJoshua babashumayela. Mabasabashumayela bathi hayi niyagula nini. Bafuna bagqoba ngematshe. Iphela bafuna bagqoba ngematshe. Lesento sabo already laba bavikelwe nguNkulunkulu. But letinhlitiyo tabo tekungaphenduki tekuba lukhuni kusuka leGibhithe seletilukhuni dente kokuthi bangayi kuyongena eveni lesithembiso. Wathi uNkulunkulu njengoba aningakholwa ngihambe kunye nani ngenta timangaliso nangaphenduka ngakhuluma mina naliva livi lami, mina nginguNkulunkulu ngikhuluma nani, nganika imithetho lebhaliwe nangakhona ukuyenda. Nanamuhla naba banishumayela ukuthi lelive lesiya kulo kunetethembiso taNkulunkulu lasithembise tona, ngempela tikhona, sitibonile, sivanile ngathi ningeva ngalaba labanicedza emandla, kepha nine anikholwa ngekungakholwa kwabo, ngekungakholwa kwabo. Intfo lenta uNkulunkulu ukuthi bangayi kuyongena le kungakholwa kwabo. Ake ngibutele emakhelwane ukuthi makhi uyakholwa yini? Buta makhi usemakhelwane nabo boKhalebu nabo Joshua bakhumbuta bakutshela ukuthi kukhona kukhona. Leti taNkulunkulu. Hallelujah. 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 Likhona libandla laNkulunkulu. Abakholwa. Abakholwa. Kungakholwa. Ngiko lokwenta ukuthi ningayi kungena le. Mawungathi uyabuka kahle kahle bebakhalela ba bafati babo bakhalele bantwana babo kusi batawuhlukunyetwa babulawe ngilaba letintfo lotikhalelako noma letintfo lotibukako namuhla tikuphazamisako kokuthi wena lotikhalelako uthi mina ngifuna kudla lesono kuyashesha lengaphandle kwakuthi singabambeleleka la lalela letintfo loletiphazamisako laleti tawusala tikhona tona kepha wena ungayi kuyongena ngale. Haleluya, likhona libandla laNkulunkulu, bakhalele abantwana babo, kepha uthi uNkulunkulu labantwana benu batawuhlala la sekudvutane ukuthi niyofika. Yabona bazalwane, ngicela singasibambeleli. Haleluya, ngoba intfo levimbe Kristu ukuthi angete emhlabeni kutsi utele ukuthi wente emadvodzana nemadvodzakati tindlalifa telizulu, kepha labanye basengakangeni bangena basesingenile sifuna kumkhonta uNkulunkulu, asabuyele emuva thina sesingaba siqinile, akukho lokutasusa ebukhoneni baNkulunkulu. Abantu basadzayitele tinkonzweni tabo lefana sebabongene le abakalungisi abakalungisi bathi thina sesilungile. Christian ulungile, ulungele ukuthi ehla buye tolandza libandla ubokho umsebenzi wonke uqedzile molo ingcwele ulaphakathi kwethu, soluzama kusasharisha, soluzama ukukhuluma nathi ukuthi siphenduke ngoba sekudvudane lapha. Usi Jesu sikhathi lelihora ngikwati, sikhathi lelihora ngikwati, but uthi masinyane masifunda leBhayibheli lisina kule 40 years uNkulunkulu lilanga linye la kule 40 years just lilanga kahle kahle lo mnyaka ulanga uNkulunkulu. Haleluya, lokusolo balinzi ngikhuluma ngeba ukuthi bantwana benu, yabona sibantwana, bona njengoba singubantwana baNkulunkulu, babona baKristu Jesu ebantwana. Ngikhuluma ngalaba bangebantwana, ngikhuluma nalabadzala, angikhuluma nalabadla sono, angikhuluma ngalabo labangaphandle, khuluma ngebantwana. LiseBhayibheli bantwana benu batawungena. Haleluya, haleluya, lithi bantwana benu. Akubute emakhelweni uthi makhi unguye yini umntwana wena lokutelwe kabusha? Akungeni lela bathi thina saphi konke, thina siphikisa uNkulunkulu, thina sithi hayi kungene labangebantwana. Hayi bazalwane, kungako Kristu Jesu athi uma alinganise ngebantwana, abantwana lambuso lezulu, ungafana nalo mntwana lo ngeke ubone umbuso lezulu. Kuthi abantwana. Haleluya, lawa titfoba phela umntwana ulothi ngathi umnyathelile nyalo akhala yena ubuye ngala, sorry sorry, seyahleka manje akabambile amagqubu. Buta amakhelwane usemakhi unguye yini umntwana? Ngicela uqhube makhelwane wakho nyalo, mbamba umqhwebe simakhi, qhwebe simakhi, ungasibambeleli. Asifuni ukuhlala 40 years, Jesu silinzile, linzele kwehla njengokhona ahlala esihlalweni mina nginyawo, ulinzele kwehla tulenza libandla lakhe. Qhweba amakhelwane usemakhi, shiya nemjolo, tshela amakhelwane usemakhi, shiya lo mona, shiya tonke leti lakatifuna uNkulunkulu. uJesu linzile. Haleluya, haleluya, silinzele ekhaya. Haleluya. Kwazi usingoba nalabo labathi senginetimpawu taKristu emtimbeni wami. Haleluya. Bathi safuna lokuye sesinetimpawu taKristu. Akubuke ke bathi bona ukuqhubeka ufundza leli bahlala phansi baba. Bese lasengicedzela. Uma uqhubeka ufundza leli lise iBhayibheli. Bona laba laba kwa-Israyeli bathi hayi sifuna kohlasela thina sifuna kuyolwa le balivile livi but bona abusekho lobunkulunkulu phakathi kubo uthi Mose yena ningaqali nikhuphuke kuyolwa le uNkulunkulu akekho kini sewusukile kini nitawunqotshwa le uthi nqanzekani haleluya lise libhayibheli bakhuphuka mabakhuphuka bahlangabedwa banqotshwa bonke bafele enhlane kusala abantwana babo haleluya today ngifuna kuthandaza nebantu bami asukumeni ngifuna kuthandaza nebantu bami ngifuna kuthandaza nebantu bami ngifuna kuthandaza nebantu bami bakathi boss ngita kuwe ngita kuwe Nkosi ngibheka kuwe Nkosi ngibheka kuwe gijima uthi ngaphambili ngifuna thandaza nawe namuhla mathi Nkosi bolenza mina namuhla sivale amehlo ethu Jesus Christ ngena emkhunjini nawo thandaza nalabo labathi Nkosi bolenza mina gijima uthi ngaphambili uthandaza kunye nawe Ngahle kwenteke usekhaya uve kahle uNkulunkulu ukhuluma kunye nawe la ukhona khona usemnyango elizulu uyabuya kulenza libandla la khona khona phakamisa tandla takho vula inhlito yakho uthi babe ngiyatinikela kuwe sivale emehlo ethu Motinikela uthi Nkosi ngitinikela kuwe gijima uthi ngaphambili senkosi kunamaphutha lakhona lengibe nawo endleleni ngahle kwenteke uhambile wakhonona endleleni but today useva ukhaleki bakhulume etindlebeni takho kwangazuthi namhla ungamlalela namolo engcwele lapho kubo lobasebenzisako ngoba livi laNkulunkulu leliphefumulelwe ngumoya uthi babe ngiyatinikela kuwe ngitakuwe ngihlante konke kona kwami konke kukhuluma kwami lokubi ngifuna kuba ngumntwana namuhla ngifuna kuyokongena kulelive ngifuna kodla lelubisi ngifuna kodla leluthu lwetinyosi lolukhona ngalelo silungiselwe lona Kristu Jesu umile ulindzele makoti ulindzele wena namuhla ukuthi uthi babe ngiyatinikela kuwe angilutho phambi kwakho sivale emehlo ethu ngathandaza kunye nawe imvuselelo beyilandze wena imvuselelo beyilandze wena vala amehlo akho phakamise tandla takho mandarabasa koshene bosata Master Jesus funa kuthandaza kunye nawe Nkosi ngimphakamise tandla takho Nkosi siyatinikela kuwe ngifuna kuba ngumntwana namuhla ngifuna kuthandaza kunye nawe egameni laJesu Kristu ngifuna kuthandaza kunye nawe manje usavale amehlo akho kunebantu leNkulunkulu atawukhipha tintfo empilweni tabo labanye bathi sele kuthiwa Jesu uyabuya lalela sikulo 40 years lesilinze khona singakala abantwana batawuphenduka babe bantwana batalwe kabusha labatelwe kabusha labatabongena balidle lelive ngiyathandaza manje egameni laJesu Kristu ngiyathandaza labatisolako labatibonako sibaba ngihambanga kahle baba egameni laJesu Kristu silibandla lakho sitakuwe njengaNkulunkulu wethu lonemandla Jesu wethu lonebukhosi atitsongahata nanamuhla Nkosi yethu Jesu Kristu phindza babe utibonakalise nalibandla nabantwana bakho labatinikela kuwe labeta kuwe ngenhlitiyo Labanenhlitiyo babe levulekile labavumako kuba ngebantfwana Nkulunkulu wami lomuhle loyingcwele babe tibonakalise kubo ngenelela babe etimpilweni tabo bahlande bageze banambitsise babe nenamuhla babe neluju badle babe nelubisi egameni laJesu Kristu. We thank you Father. Tibonakalise babehlani nakonke babe lokungasikahle etinhlitweni tabo egameni laJesu Kristu. Bente babe babe bantwana bakho babe tidalwa letisha egameni laJesu Kristu. Can you pray now in the name of Jesus? Thank you Jesus. Nekukhuluma kwemuntu Jesus. Babe siyabonga kwekuthi wena usilandze babe tindzaweni letahlukahlukene injongo babe yinye leyo kokuthi Nkosi silungisiswe kuze siye ekhaya ezulwini. Siyabonga babe lomuhle namuhle ebusuku kuthi lo mlayeto babe uqondzise kithi laba bonke labasemakhaya babe nabevako babe siyabonga ukuthi ngempela ngempela Nkosi bewunabo nanabo emqondweni emcabangweni yakho Moya Ongcwele mawuhlela Nkosi nakukudla kwanamuhla kwemphefumulo wethu. Sibonga Nkosi kusilale futhi siyaqonda kuthi Nkosi singente lutho ngaphandle kwakho wena ungubabe wethu uNkulunkulu longcwele longashiyani longalahlani ngato tonke tikhatsi babe uma ubukile emhlabeni uma kukhona muntu noma ngaba yedwa lobonako ukuthi wonile bese uyavuma ngenhlitiyo asikendi kahle moya ongcwele asikukhonanga kahle kepha namuhla siyaqonza lifu lakho babe lingemadvodza lasiqonzisa-ke endleleni lifu lakho babe wethu longcwele likhuluma kanye nathi babe siyafuna babe kulungisiswa siyathanda moya ongcwele kukhonta wena wedwa ungakabhiqwa kuze kuthi malikhala liqilongo babe nanathi sibuyele kuwe ekhaya ezulwini ngoba uthinte wena uyosilungisela nkosi indzawo lapho sitawuhlala kunye nawe siyakuthanda moya ongcwele siyakuthanda ngikhona siyakuthanda thwala lethu siyakuthanda somhlengi wethu siyakuthanda libo lethu siyakuthanda moya weqiniso siyakuthanda babe wethu losezulwini lothi wena ulinzi bandla lakho lelisekhona emhlabeni babe siyaqonza ukuthi siphila kuleti khathi temusa musa etuka lomunye umusa usihole Nkosi kwaze kwala siyamukela Nkosi kuholwa nguwe nokulawulwa nguwe kuqondiswa nguwe qhubeka nasi Nkosi sisaye emakhaya lona loyo baba ungasiniketi kuthula kuze Kristu abunjwe kithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Impilo Impilo Yensindiso igcwele gcwele igcwele Impilo Impilo Ungadlali Ungadlali Igcwele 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 Impilo